E number 2, e number 2 di partido di AVP, tambe ta sali bisa: "Tende aki, mi no tin e mandato pa aproba un Rijkswet." Ora cu yega asina leu. Dus e, por ehempel, no a firma mocion tampoco cu AVP kier pasa awor aki, caminda cu nan ta bisa cu parlamento ta erken, ta erken e parti di bestuurlijk akkoord. Da reconoce e trayecto di bestuurlijk akkoord. E no a firma mocion einan. Y ora di votacion e no ta bay firma tampoco. Esey ta Mike de Meza. Number 2 di AVP cu ta sinta einan cu tur su autoridad, pues el a gana mas di 1000 y pico voto, ta sinta den parlamento. Y logicamente, PPA, den prome tanda, nos a entrega dos mocion, uno ta pa para, pa mi ser cortico, para e Rijkswet. Si no ta bay para e Rijkswet, pa por fabor, cuminsa forma e Frente Nacional pa basa riba articulo 15 cu 18 di nos Statuto di nos Reino Hulandes, pa hunto cu e gremio comercial, hunto cu e gremio sindical, social, pa nos forma un Frente Nacional y pa nos sinta cu gobierno di Hulanda, bisa nan: "Tende aki, e cambio aki nos a dicidi." Y lamentablemente nos tambe ta keda na merced di un Tweede Kamer cu un 3/5 deel, 3/5 parti, cu lo bay bisa si of no, nos ta tuma boso peticion, anto despues tambe sigui un proceso hunto cu e Rijksministerraad. Pues, pa mi resumi, ta algo hopi lamentabel loke ta pasando awe. Nos, manera bisa den varios ocasion, nos a bira comodo, nos a bira comodo cu nos status aparte, nos a perde balor di nos autodeterminacion, anto esaki bo tambe awor aki cu un par di politiconan cu kier bende nos autonomia. Anto pasobra nan no tin balor, nan no sa kico a pasa den nos mayornan cuminsa sacrifica na den añanan 70, 80 pa nos por haya nos autodeterminacion, anto awe nos kier lag'e bay sin mas. No por, un biaha mas, PPA, si ta kere un supervision via un begrotingskamer, PPA, si ta kere cu nos por renegocia cu Hulanda, bisa Hulanda: "Aki, nos tin nos cos op orde, cu nos kier sigui cu nos cos op orde, pero ora abo tambe komt tegemoet cu nos." No via un Rijkswet, sino via un ley local.